bwakire omwancho murigire ogetembe TV ekiro bono atigeire amatuka atatu oka erinde umutinyo iga ogatano ona kabere onyare wakanze aseri tukeriga ria Jumatatu na kibwakire nsemo kichiria konyora irio geri gakoru na boigo korora chibiche chiga okoru na bwakire na ki weekend yao yarenge kero kende mutinyo iga ogatano na kabere na kio kwerire mbare oirire birundo mbare babirubia mbare baikiraniri chigori chiabo gose amarorari babwate sumutinyo iga ogatano na kabere ande alafu naroro atamaite na kuma somotinyo iga oerire igo mwanchire gusanga na inje ase umurubiri iga bwetwani agetembe na kibwakire etoke komanyete ase waikire gose kiro kende koroche ngobugima obwa baikire ase obututukano buraroro okoranga amatuko narawika kwanyora omonto otanteine busa igo kero kende gose ase eng'encho ya ebirengereri ebinge gose nase eng'encho kwanyora ng'a amagania abeire ambange kobua ebitoki bono okanyora ng'a obogima nibwo bokomachi gokoira buna omorindo buna embeo gete ekogusa kwanyora ng'a kwanyarire gotwara obotantanu gete igo omwancho omorigereria ase mambia iga yabo no ogokonyora ng'a amatuko na atato okatigarete tose omotinyi ogatano na gatoto neye nere ewiki eri aborokiwa korwa chisukuru chinyinge ime ense ya Kenya bagenderete kobunga gose gosieka chisukuru erinde banyare gosoa ase omotimoko omotinyi ogatano na gatato igo andonsi asore okonyora onye kobwate abana abare esukuru ebange kigemo ekiagera ngocha bare full force bono ase chinka ati na chichinga kichire bagochika bono batagete busa amagania abo are igoro na ndokonyora ng'ekero uchumi egenderete gokong'a inyora ng'a aborokiwa barabu gose abana bao ekero bagocha gose abana iga ekero baikire nka abana mbaganet koragera gokora bionsi biri baganeire iga buna omoibori tene nabo okong'o ase echinga kiechigana nokogosabera kero kende ogosaba koria kwago obwate konyare goikerana karibu sana erinde chinyare gosanga ase omorobero iga goetwani eyagetembe korwa bono goika chinsa ibere chia rero mambia iga ekero ngoteba chinsa ibere maki chinsa echigo tobasa goeterwa na ayo torachi gosanga ase erituko eri iga nyara gotwara rituko rire rigiya ritoererwa kegima ime ya Getembe TV nabo igo ewiki ere eya maroro ewiki ere eya amasesene kegima nchenguroko Matilda obaigwa ekero tokobaterana na Mike Wills kwanekia buna kwanyora chibichanerio giasinchera ng'ikirano korende gochaka nensemo yekeonga nigo bono gochaka na roboti rogoichana korwa chinsemo chia Suneka egotoka ime ya ebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii ekero obono omosacha oyomo bwa emiaka yaigatwa bono omobere oyo onyarete gotoka mbarabare enepara ase chinsemo echio chia Suneka ekero akageire buna nigo konyaimokire gochia ekebarua naende omosacha oyo nigo bono arenge omorisia bwa ekanisa ya Egiadventista ya Suneka Central oyo bono konyosokire gocha gokora emeremo yaye korende nigo yabete bahati embe kanyara gotoka omobere oye gosire kore ase epara mbarabare ekero bono abanyanyimbo banyarete goika aroro omobere oyo okairwa ase enkendo na egere obotuki bwanyare gochaka ase enchera ere eya abene kegima. Mwancho murigerera gokwanera ekanisa niko bono omo bishop bwa diocese ya Kisii Joseph Omairura bono anyarire gokwanera igoro yobosibore ase amang'ana a siasa nekero bono aboririe abagusii buna kero omonto nabwate obosibore bogosanga ekerengereri kiaye igoro ya siasa eyegenderete ime ense ya Kenya ane mono ase amakia yaiga nabo igo chingaki echio nigo bono omosaseroti omanyekanete buna Apollinaris Masese nero bono anyare koboria abakristo tibabasa gwechanda mono ane mono ase amang'ana a siasa nekero akoboria buna
siasa nigo egendrete koira abantu chimero mono igo abantu tiba kwa moyo abantu tibechandira siasa egendrete wakwa asichinsemo imense ya Kenya. Sasa kupiga siasa kero muntu no monu ene mirimo ya iramuruanirira, lakini tena hatuwezi kusema, hatutasema jambo lolote juu ya mambo ya siasa. Koi kamole mwabori na kifada mwote no bishop wako na mangana asalikire ande bishop wako na ande mwaboga bishop na kinaenda whatever na tena mto chande kama na igoro ya siasa na bego chenjirinde lions mbararo siga ndotokoroke coalition turaruana bono bago chakorosia coalition tonyorenga Matiang'i na Ruto wale coalition yemo na ndingi tora kwanirenda to komanya lakini rende naende seke gusi kuromo kogosi kabalia banenake wakwana nonya bakogechiri wakwana mangana make. As we are together, we are a unity. Mwando yomo wababatise na bana mubatange mbabaza kukwana mangana mangu mubakani mwando yomo wabatise. That is how we are here. We want to love God. We want to worship God. We want God to bless each one of us. We want God to forgive us. And we have to forgive one another. Mwisho, tuombee Wakristo wanyamache ambao wametuonyesha mfano mzuri, nasi tufuate huo mfano mzuri. Hatukuja hapa kupigana na mtu yeyote yule. The last word I want to say to everybody, in this Mass, as we respect God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, I want you to realize that God has given us fundamental freedoms. Omoncho murigiria ase amangana siasa niko bono mwana siasa oyo mokro imea kitutu chache South aiga ase county ya Kisii omanyakanete buna omoske Calvin Omwando bono anyari korwa okubole ochase abrai bonsi balia bakorwa ase ebunge yo banyare konekia buna batwarire obotoro nabo igokora okoiwana nganonye bagendete kwamerania ase amangana siasa chinga kiechecho niko bono anyari kubolia omojumbe okitutu chache South omoske kibagendi anyare kone kibuna oikiranirie amagendero ase ichinsemecho naya niko arenge ko yakwana koro ase kanisa asomoye kabogo sire kanisa ya Iteresi gotoka me yebunge yofuna Gabriel Nyakundi agotumanya Sorofotiro. Umunasiasa Calvin Omwando ditkorerero nigo esokirina kugania abanasiasa nene mono bali abauchikoligia ebirugo kurwase bunge ekichuchu cha South guchia kugendera kobamo asichinga kichonsi nonyaba guchia kurwanira ekeroge kyo ekero chinga kichiraike rengo chikobolia abaiga tokolina barabwe ekeroge kyabo gitutu cha South kyo bujumbe tochikogendera gutwaro bwanchani nonya tokwamerania talibo bisatore ibo tokwamerania lakini ese ebirengererio kimawazo so kwa vita so tokora siasa yomorembe nande tokurandinge tutakarwa magenderero no bwanchani obonene nigobo igoba muboliri mubunge bwebunge yakitutu cha South Anthony Kibagendi kokolera abananchi amagendero nagoteba buna baraboti bali na seigi asare ndoliri yomana nere no tokomogoranga kyakorega asia bakorega asia ito no koroschipara baroseria mache okorega sionsi akorosio kwagasa chiskuru igo tokomogorra esobuya because tali segi tole nere igo totegeta bakorra magenderero igo inchebuna Calvin Kenani Omwando nimbanche tabagetutu baminto igo nko basabera mogendera ko babanta bayaba tohereru nande nyasanya go tobeko nabo igo nigumonesiasa Lucas Nyareru uyukubolia hekero kyo MCA kurwase wodi ya Kitutu Central aganiri abarayi gukora amagendero nagotiga kugania abananchi gwesokya iri kokoro korobekana iri kubakolera amagendero. Viongozi wetu wamekwamisha maendeleo. Mkiangalia hata chuzi maandamano yaliyofanywa, iti lazima watu wafanye maandamano ndio barabara itengenezwe. Barabara watu wetu walioandamana juzi ya Getare nimeona ndio imetengenezwa kwa sababu iti watu wameandamana. Tungeomba viongozi waachipike kwa kazi nzuri ya kufanyia watu wetu. Mchumbe ambaye ni waheri achipike
wala ambaye ni MCA waajibike, women rep waajibike, na kila mtu ambaye anayehitaji kufanyia watu kazi awafanyie bila kuombwa. Boigonigo umuralia uyu manyikaine kama Josephat Sungura uyu orokire eganga yae yogocha kuligia ekirugo kyo MCA kurwase ward ya Kitutu Central aganirie abananchi kurwase seme yogocha kumubwatisia aseganga yae yokuligia ekirugo kyo MCA asalire ira yogocha kubakolera amagenderero chingaki ekero chiraike. Kingo ripoteri haigeta sendi bwanjete kiandege komike getembe kurwase bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii njinguruko Nyakundi Gabriela. The Board ya Communications Authority aiga asense ya Kenya omanyikana na omuske Joel Okengo Nyambane nigo bono anyare kurwa kose nigo arure oboseme buna abasae mbabonete gusirwa anamono ase amangana yechigo sori ka ukwana ekero arenge gusira club ekemo kyomupira bwenkoyo ekyo kimanyikana buna Ariondonga FC nigo bono anyare goteba ogusira amangana buna enkoyo gose chigo sori ase egati abasae nebitambukiro bire ebyengenjo nekero egati abasae banyare tosange birengere byao nabo igo bagoteba buna ogwesonania asa mungana yechigosori ngo bakonyare gotebwatirania na mungana atari ikwagacha buno bono butumiki bwa mariogo yogotindia Andova imepire gocha saba muraba baminto captain akia bana baito tigabachie sebuya oino yomo oyo kabere akero pengino yo gategete kare gotijike umbwaria na mukonya gutumia bana gotino lero ntumire muri representative yae aige side ya Riondonga ontumire nemepira ndetera bamura baito gaiga emepira embogori tikobokoga kali mepira ko rusisiringi ibere eni mepira yechibesa na nyeretire na nyekobire buyego mono mugase igoro na ndi tinganje mangana ko nyakoira pembeni na nyeretire baka Kiumbu nyaba mura baito bachiese emepira nabo konyora mambi na mambiende omuntu ororero ngo chiasare buya orangeli wochiro tyo ni Harambee Stars ojo ni Shabana ochakire kulio mushahara the end of the month okonyire family yaye gusebona bamura baminto igo mwanchire nga ngo support biro muntu minto ga kimware gwanja murigererie omwana oyo ito Joel Okengo Nyambane omwana oyo ito Riondonga omwana bweriroba oanchire kiro muntu ebo mongina ebo mogaka ebo mosae ebe no muntu te gwakanirwe school fees ere gare ti yare gokonya ngonyo gokonya boni ekuru mubukoye iranyare kanonyorire ekeruge kosoiro beiro mochumbo nyari bali chache nkigose nkitora tebe Mheshimiwa Okengo korire gente kanene oire bichana bya Riondonga mipira yechinguru mepire nekonye bijane byagara mbitara chinjira chimbe kirasa libo kimabwa mugambi tayondo chenga korigento buneke kinegento kiamana sana mugambi na ndete banga bijane bigambi bwati uniform ne bikoroto maite ko chiasa squeeze bintu bire digital abantu bakanetinga abatuare bintu byonsi bipi begara nali barakora amasozi y'amana samari tangoro kweno kobino kuru Riondonga club ekiko ku Riondonga FC tuachagide the year 2019 but Iyo kabeire omo county secretary nabo iko omwana siasa umanyikanite muna omoske Patrick Lumumba kuroiga ase county ya Kisii nikubono anyare kuro kuboria gocha ase serikali enene enyare konekya una yanyare gosira aborokiwa bari ase university chonsi aiga ase NC ya Kenya engane yoboigo yanyarete kwewa okoboko kusigosirwa no yore omo MCA okisi Central Ward omoske umanyikanite buna Deok Nyarango. Wanafunzi wetu ama watoto wetu hivi karibuni especially watoto wa university watarudi katika universities zetu, na nimesikia waziri wa elimu na nimesikia katika Dungwe pia kwamba pesa zimepungua kidogo, zile capitation ambazo zinaenda kwa wanafunzi na institution zetu.
Mimi najua nchi inaweza kuwa na shida ya kifedha, lakini kwa sababu vijana ndio maisha ya Kenya, ndio viongozi wa Kenya kesho yake, ningehimiza rais ikiwezekana wafikirie ni mbinu gani wanaweza kufanya. Manake mimi hasa kama mfanyabiashara naelewa kwamba uchumi ni mgumu katika wakati huu. Na utonya kusabanga ati omurembo bekire dakika, lakini omwishimiwa ito William Ruto ebintu mbiro roba gukora biro bitari ensemo y'ekipolisi cyabo mono biko byatogekiri like bono goke ikibesa cy'abana kiria cyabigitune umwishimiwa the late Kibaki igente kina bogetegeje sana umwana niga kwa 22,000 kile school umwana asade secondary school, lakini bono iga bachikeiri which 16,000 eyiwe korokinga mbatagite bana baitu basome etogo kemea ilinda twale upepe elia mochirere mbe yo guchanganyikiwa. Mwancho murigirira na kwirana ime ya siasa ase kurase county ya Nyamira niko bono abananchi gose bamenye bitinsemo ime ya county iyo banyare ko segeto banyare kwebwatera ebibande na enchereyemo yuko yarigane ase obochori obonene bori bosio aiga niko ari gukwanwa na banasiasa banyare twikirana ase umuyiga gukwagacha gose bugusangereria gukwagacha ekanisa emanyekanete buna eya Nyanza bakwa ijere ime ya ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango no muriketu polkapa gotomanya nigobono abarai abo bakobwaterana no mujumbe o West Mugirango musike Steve Mogaka ndobwate omwana siasa manyekanete buna Walter Chanwa na boy kontobwate James ndobwate engineer James Ekemoni negati ya abarai bande abanyalete wikirana ro na boy osegeta enganeyo Iga somajigoye igabo gusangirira bisagwa byo kwagacekerisia gya St Giles Luanga Nyanza bakwa parish oyigonyara ko bwikiranwa amo nabarai gati abo mubunge boragongorega rwa West Mugirango muske Steve Mogaka Walter Chanua amo na James Kimoni aiga somusangirekano yigani go siasa che wadi ya Nyamaiya cyanyara ko bacikole mwense inyerekane buna wadi yigani yetabwati mu MCA wikabono ase bali abameretekero yekigamate bagendere ko babakoliye ciranga baisoko cyuramba cikwegerera ewadiga ya Nyamaiya ende namnya kagocha au nyamenta iona amentirwa machira ndiya mono father na ete nyasanyo wo seseni njegento ngo basabekemo abantu ba Nyamaiya iche no mwano ino ndereirega no ndale do cyari geseri ngasomo primary school no tigire tema nimeteme chanda bagina baito bawetera tumetega Nyamaiya kero muntu nagwa tumufuasi oye igoti katoliki chikure chino marembe number 1 ne royo number 2 na number 3 na mobaroje no barega yege teke yanko leri tangere kango bade yanko leri tangeri tinko be bali mo minyo kenche bwe yaba minyogisi lakini chengo cha kutangana oigo mujumbe bora ngoriga rwa West Mugirango muske Steve Mogaka igalire iranga natkunyara kabaga gwekirania magendero asibegalire iranga natkunyara kabaga kujibwatisia serikali eliye kugamba ekerasi jena agachitekemo kire modern example yebirasi ngo chikwagacha eskuru eli ya Nyanza bakwa eve international nere sababu kada esa uri abantu ba Nyamaiya torense mono nimbo kina banare ko igumukura munga bana bo motemu ngabana babesa nane igonta gete Nyamaiya ward even number 1 in everything even number 1 as masomo even number 1 as a chiro Mogaka injena matajiri ane bandigeta injena ba priest banza berete njentika nega gacha West Mugirango ekina kia motunya zao manyete siasa je county bego nigo cyanyara ko bacikole mwense ase boteneliwe county Nyamira wagenda ko bokorusi wa mamacho asimana siasa Walter Chanua anyara ko bakwa kereko kunga nigo ararambule county ya Nyamira egendo yasingirirwamo na engineer James Kimoni abo baganire siasa gokorwa senchira yobwasyoku na bigo na maskani inuma ibule ngo kwana nga monjore ni numwanto matari wayo ande tigamba shwenga emechande moroje onsi koruchi para wocha mache wocha gutari wocha mariogo wocha abana gotatwara kigasi wocha chichaye gokea magori for every other thing I have the capacity to do that for you the people of Nyamira
yatoe abarai baito bibaga bakore gasi abo tore na kibako inwa wananchi ni mwate marketing scheme ewe ka 2027 mocho abarai mutagete omwalire ni gasa gukema gusikia agendera ko bagigosegeto kwani kibunango bwatakere ebibande bunenjire ya moyo kuyarigania usiba wachuri bunene ubure busyo umuske ngoko umuske osero umuske nyamugo umuske nyaribu senator Kongo muchamo moto konyero mugusyo minto erebuya osere bobe asago totebia no to koraki no to gocha bono ototebiringa enjera etoko genda Fred Okengo Matiang'i inko ripoteri getaseni kya wanchite kya gatembe koroiga tsinseme chiga cha Nyanza bakwa yewadiga ya nyamaya ebungane ya West Mugrange County ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara Njo murigerea gutigara ime ya siasa na goigo amagendero nigo bono oyo borire uso oyo rikurigia ekirogo kyo ujumbe ime nyaribari Masabase county ya Kisii Moske Ben Momanyi anyare kuboria serikali enene enyara gukorera abananchi amagendero na yavete igikoria ira nigo boigo anyare gukwanira echiro ya Masimba yurase bunge eyo kakubura na echire yunigo bwanete kwagachwa ne serikali enene nekera goteba echiro yekrera chikwagachwa bwikirano niko erabe yengencho umono gochasi abonchoria bagwikirana ase chinsemo icho Kitu nimefanya leo nikuja nisimama hapa nilikuwa nataka kusema kitu moja. Hii mambo yetu ya Masimba, mambo ya soko, hii soko yenye inachengwa hapa Masimba, kuna kitu nimesikia ambayo kunifurahisha mimi. Hii soko ni ya national government. Hii soko yenye inachengwa hapa juu si soko ya county, si soko ya constituency, ni soko ya national government. Hii ni soko ilikuwa inachengewa wa mama mboga wetu wa Masimba. Kuna watu wanapita hapa round, wanapeana forms na makaratasi ati wamama wajiandikishe. Hii soko itakuja kufunguliwa na rais na mama watapewa for free. Hakuna mtu analipia hata mmoja hiyo soko. Wale watu wanapita hapa wanaambia wamama wajiandikishe na mmoja moja ama wanaulunga kanye etire ya gaje tu asaba ngina be chiro baitoga awa mama baito tisisa chiandi batumie chire na bitokoro ni chire yera mabwango abantu mba amasoko twerwa na mondo kama hizo kwa wang'aina abantu watu kwa first priority watapatiwa hii soko ni watu wa Masimba. Omo ndio sendo nje kidanganya watu atatoa watu huko Suleka atatoa huko Keumbu atakuta kupana space hapo. Mwancho murigire nakwirana ase chinsemo kurase orogongoro gusi nigo bono umugavana bwe county ya Homa Bay omoske omusubate Gladys Owanga anyare kwirabuna nigo okubwaterana egatie kyama kya ODM nabo igo serikali ya Kenya Kwanza bono kwanyare ko bagokoreta amatunda mange nabo igo koreta monchoriria ime yense ya Kenya nabo igo nekero anyare gotogia buna okubwaterana oku na kukoirete gatia barai kurase kyama ya ODM igati yabo omosike Ali Hassan Joho omoske John Mbadi omoske Opio Wandai na boigo omoske Wycliffe Ambesa Oparanya konyora amabaga meyechi wizara ime ye serikali ye na boigo nekiro anyare kumumocha omoseneta obwe county ya Nairobi oyo nende ore omorike monene obwe kyama ikyo kya ODM magega yokobaka kubatoka chinkwana echo chikorokia okogechiwa kwae igoro uyokobwaterana okoiga na ilipofika mwezi wa 3 mwaka huu sisi wote tulienda pale KICC tukiweka sahihi ile sahihi ya broad based government, na mara hiyo sisi kama jamii hapa hatujawahi kuwa na cabinet secretary wa National Treasury, lakini kwa sasa cabinet secretary wa National Treasury ambaye anashika pesa yote hapa dunia anaitwa John Mbadi Nyang'. Ndiye amekaa pale. Tuko pia na waziri mwingine
anaitwa Opiyo Wandayi Wakawi. Tuko pia na waziri mwingine kama chama cha ODM anaitwa Hassan Ali Joho. Tuko pia na waziri mwingine anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tuko pia na waziri mwingine anaitwa Beatrice Askul. Kwa hivyo hatuwezi kuja hapa mchana jua ikiwa juu tuseme ya kwamba tunajificha ati hatuko ndani ya broad based government. Mimi nasema kama mwenyekiti wa kitaifa tuko ndani ya ile Mwancho Murigira na umurai wense umuske William Ruto niko bono anyare kwera buna serikali nigo ebwate eganga yokone kebuna aboroke wa imeyense ya Kenya banyare kwenyora chisemi chekirengo keigoro mono nekiro bono aringi ukwana koro ase kanisa ya ACK St Martin's Light Industries ase omochie o Nairobi litiko oregoro nigo bono anyare tagotabuna serikali nigo ebwate emiroberi ana muno buno bwagachi bwebirasi chiribu emirongebere na isato ase omuchie o Nairobi boka na boigo nekero atebire buna chibesa chigo so ase aborokiwo bali aime university nigo chirachie commento gwetera somurobere o university funding model na boigo ikatia mangana mange ase wizara yichisemi free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya, na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible, because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality, and must be relevant. Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. Kwa miaka miwili imepita tumejenga madarasa mpya 23,000. Hapa Nairobi peke yake niliwapatia wabunge wa Nairobi bilioni 1 kujenga madarasa mpya hapa Nairobi. Kwa sababu hapa Nairobi ndio tulikuwa na changamoto kubwa ya msongamano katika madarasa yetu na watu Singaki cheche nigo umuske William Ruto anyarire gotogia umurobere obwo wene umanyakanira na Social Health Authority was umurobere osha nekiro agendete kuboria abakenya bange bagendere kwerikia ase umurobere yo unencheremo yogosira ewizara eri yobochano naboigo abakenya banyara kwenyora obwo wene asinchira eri ya vene. Program yetu ya SHA kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anakosa matibabu kwa sababu hana uwezo, na tuhakikisha kwamba kuna madawa, na tuhakikisha kwamba kuna madaktari, na tuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kushughulikia wananchi kwa hali ya matibabu. Nataka niwapongeze kaunti ya Nairobi, kwanza wale community health promoters CHPs wanafanya kazi mzuri sana kutusaidia kusajili watu na kuwaandikisha. Watu walioandikishwa kwa program ya SHA Nairobi peke yake ni watu 1,950,000. 1,950,000 citizens of Nairobi County. Na oyore umurai wikiama kia DCP Kenya umuske Rigathi Gachagua nigo ono atebire ensemo yukwamiriria serikali gwikira bonika tiranyara gocokia oyora achie kwimokia ebendera yokuboria ekirogo ky'oburai bwense asobochore bore bosio nekiro atebire onde bwense ora achie gwecokia kuro ensemo yukwamiriria serikali bonsi mbachi kobwata gose bonsi mbachi kongusera amo naboigo kumubwatesia as in educating our people. Again, it is true only 3,000, slightly over 3,000 people voted here. We have challenges because I think you only have 2 polling stations. We will be lobbying the IEBC, it has been constituted, to see whether we can increase the polling stations. It's not easy because of the financial constraints, but we'll continue to do so to see whether we can have polling stations that are near where the people are. Formula to pick a candidate
hatuwezi sema Kasongo anatupangia, si ndio? Si atatupangia na hatuwezi toa candidate sahi, atatuhangaisha uko mwisho. Mwanzo murige ase oroboti oronoto korera ekionga chinsa 12 echabona mwambe kirondo che yatigaire erobo yemo gose yatigaire chitagika 15 iliyo chinyara kuraga ensemo yabona mwambe kirora chikomonyora ere wiza achigoso aiga no murobero obwechigoso riri tukeriga aria amande korene no kunyoria buna nonye kori kendrete korigereria egetaseni kiga kya Getembe TV ukunyorenga omwaka 1962 osekire miaka omwaka otigarite oyomo erinde Kenya enyare kwenyorera obusibore omwaka yo 1962 nario ATV entangani kose nario esigno entangani ATV yanyarete gochaki wakigima ande yare gukora emirimo aiga ase ense ya Kenya korinde nekirobono transmitter gose transmitting station yanyarete kubekwa chinsemo chia Limuru korinde abantu baringe kunyara kurigereria TV na ubarenge kilomita 20 na inye 24 kilometers kurwa ase transmitting station bono nigo ikanyara gwikira asomotinyo gatano na kabiri tariki ya omwaka 1964 bono KBC rirorio ikamanya kwigurwa iyo yabere bunanero igitaseni kyabene egia serikali ikyo kyabere kyo gukora emirimo gwikira ase amatuka ego no konyorenge entegetagani kigima inyoranga ATV aiga asense ya Kenya abantu korora ATV nigo yarenge omwaka 1962 akirogenda ete guchingira aiga gose amonchorira aiga korekanire ase amangana ya technology kwanyara kwenyoranga hekero nande entocho kurigereri ndiriri baretete amangana ya colored TV gose ndiriri kwarenge kunyara korongi kale yembulu oyo muntu ene yange mbariri abigete nawe go bintu binde bingi kore no gonyerenga somo ko 1962 onyorenga nigo yarenge black and white kwara chicho kwara chimwamu nechindabu chioka korende asense meyo nigo tokogenda omutimo komoke erinde tunyare ko mwarigania egaiga owiza ase amangana echigosori nabo igona chigotwara omugeni oyu baranyare ko bakurigereria narari agendeta namuno ekero ekiminano okeri igia Premier League ya Uingereza na ndekira chego chaka omutinyo ugochando tinga bono chatigaira ngechi wiki iberiga bono nande abantu bachake kubora korwa ase chinyomba korende gendera gutigara ime yomoroverio iga bwetwane ya Getembe njenkurukwa Matilda nekirona cyo kwanna guchase ritukerigaria Jumatatu tunyara kurigereria murobero bwetwane ichigosori gendera gusangana into chinsemo cha Facebook Getembe TV nabo go chinsemo chiria cha YouTube Getembe TV namba ya studio buna butambe 07 26 44 7367 onye kubate kirengere likende kubate ribori rinde ritukerigaria Jumatatu nyara gusanga ekirengereri kyao ase enamba eyo ereteri yao chinsemo chiri ogotonyora koru na boigo kero kende narariari origeti gusanga na Getembe TV ase bono tobasa Oscar Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo gotebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yega ase nyumba yao tutarire rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati